tus muab rau ib tus yog. Ua li mas. Yawg Nkaj, tsi na? Kuv xav hais tias wb niaj hnub tuaj ua teb ua ke li no xwb es koj puas xav thooj li kuv xav thiab na? Xav li cas na? Kuv xav hais tias kuv tus txiv los niaj hnub nyob hauv tsev haus cov qaus xwb, ho koj tus poj niam los mus ua zog twb tsis los tsev li, kuv xav mas wb sib phim heev yom. Kuv los kuj xav li koj tiag, koj tus txiv los niaj hnub nyob hauv tsev haus cawv twb tsis pab koj, kuv tus poj niam los niaj hnub mus twb tsis los tsev thiab. Kuv ntsia koj mas kuv hlub koj heev li os. Kuv los twb ib yam li thiab na, kuv mus txog tsev kuv tus txiv twb tsis pab kuv thiab. Kuv mas xav hais tias kuv tus txiv tej zaum yog koj xwb thiaj li zoo kuv lub siab na, ces kuv kuj hlub koj heev thiab os. Hais li ces hnub no wb tsis txhob txuag, wb npau cia ib tus muab rau ib tus yom. Ua li mas. Ab, yawg Nkaj ua tsi ne, ua cas ua lub qhov ncauj ntev luaj ne, xyov yog npau suav los yog ua cas ne? Yawg Nkaj! Yawg Nkaj! Yawg Nkaj! Txaus siv lawm, sawv los mus luaj teb na. Txaus siv lawm. Ua cas tseem yog npau suav thiab ne, ib me me thiab kuv twb tau niam dais kiag mas.